Quiero que conozcan esta máquina, se llama terapias de onda de choque y es una maravilla para gente que tiene problemas en la articulación u otras patologías. Vamos a verlo. Sandra Galvis, ¿cómo estás? Hola doctor, aquí esperándolo. Platícanos, ¿qué hace tu máquina esa increíble? Bueno, Viactor es una máquina que genera ondas de choque o ondas acústicas que mejoran la microcirculación y de esta forma podemos generar una desinflamación de tu organismo. Lo podemos usar de forma estética o terapéutica. También está indicado en celulitis, estrías, lesiones de ATM, lesiones de codo, lesiones de pie como tendinitis. Entonces tiene múltiples funciones y aquí los esperamos. Wow. Entonces aquí generamos una desinflamación por medio del golpe o de la onda que genera el equipo. Está increíble, ¿eh? Y se siente súper bien. No duele nada. Sandra Galvis, amigos.